нилъер буго ункъо имам нилъеца рикӀкӀунел, уважать гьарулел, киназего салафазги, халафазги, имам Абу ХӀанифа, имам Малик, имам ШафигӀи, имам АхӀмад, рахӀматуллагьи гӀалайгьим ажмагӀин. Гьел ункъалго имамал рукӀанаха нилъер умматалъулго нугӀлъиялдалъун хӀакъаб битӀараб нухалда. Гьезухъа босе ккола гӀакъидаги, нилъер иман, гьединго исламги, фикъгьуги, нилъеца гӀибадат кин гьабиз кколеб, фаризаял, суннатал, арканал, шурутӀал, гьел ункъалго имамаз основать гьабун буго ункъо мазгьаб. Бокьараб гьеб мазгьаб кколев чи, нилъеца, гӀалимзабаз абулаха, гьев чи алжана щола, иншаллагь, гьеб битӀараб нух лъун рикӀкӀула. Гьел ункъалго имамазулги букӀана цо гӀакъида, цо-цо вопросаз цо хилаф букӀаниги, гӀемерисеб кинабниги вопросазда гьоркьор букӀана цо гӀакъидаги, цо бичӀчӀиги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеда гьоркьов гӀумру халатав чиха, житӀас хадув гӀемерал житаз хутӀарав чи, فسيرى اختلافا كثيرا, гьесие бихьизе бугилаха гӀемерал хилифлъаби. ГӀемерал батӀи-батӀиял мнениябиги, гӀемерал батӀи-батӀиял мазгьабалги, дагӀбабиги, рикьелалги. فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. Нужеца кколелаха дир суннат, халифзабазулги суннат, ункъалго хулафа рашидин рукӀанаха гьев Абу Бакарги, ГӀумарги, ГӀусманги, ГӀалиги, радияллагьу гӀангьум, гьел ункъазулго нухги, عضوا عليها بالنواجذ, нужеца аслиял цабзаз, гьалан нахъа нилъер рукӀула гӀусаз кколел гьеб нух, кьуз беччачӀого.